Posachedwapa tikupasirani nkhani zimene zaulusidwa lero pa Times ndipo mukhale pompo pakuti zambiri zikuchitika mdziko muno ndipo mumve kuti kodi usiku kwachitika zotani kuzera mukuonera nkhani za lero pa 11 November 2024. Chiwiri kwa mneneri wa polisi mdziko muno Kale namwaza asimikiza izi ndipo pemphero malemba watumiza ripoti ili. Lolemba achinyamata ena anachita zionetsero mumzinda wa Lilongwe kamba mwa zina zimene ati kulephera kwa boma kuyendetsa bwino ndondomeko yotumiza achinyamata kugwira ntchito mdziko la Israel komanso kulephera kwa boma kololeza nthambi zoyima pa zokha kuti zigwire ntchito yotumiza anthu kukagwira ntchito mdziko la Israel. Atangofika pa chipata cha ku Capitol Hill achinyamatawa anayimitsidwa ndi apolisi amene anati zionetserozi ndi zosavomerezedwa. Izi kenaka zinapangitsa kuti apolisi athire kutsokhetsa misozi ndipo achinyamatawa anathawa pamalowa. Koma patangodutsa mphindi zochepa apolisi ndi achinyamatawa anayamba kuthamangitsana zimene pamapeto pake zapangitsa kuti apolisi amange achinyamata ena. Wachiwiri kwa mneneri wa polisi mdziko muno Kale namwaza atsimikiza zakumangidwa kwa anyamatawa ndipo ati atengedwa ku bwalo la milandu lachiwiri. Anthu akaloledwa kuti akhoza kupanga zionetsero amayenera kuti ndithu apange zionetsero zomabata osati kumaonetsa makhalidwe ofuna kubweretsa kapena kusowetsa ena mtendere kapena kubweretsa chisokonezo pamalapo. Ndi awawa amapanga zimenezozo chifukwa chake apolisi anafika ndikuonetsetsa kuti amene akupanga zimenezo ndithu amangidwe kotero kuti apita kuonekera ku bwalo la milandu mawa kuti akankhe mlandu umene apatsidwa. Mwezi watha achinyamatawa adachita zionetsero zonga izi ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ku Capitol Hill kumene adakapereka kalata yawo yokakamiza boma kuchita zinthu poyera pa ndondomeko yolemba anthu akagwira ntchito mdziko la Israel komanso pofuna kuti nthambi zoyima pa zokhazi ziyambirenso kutumiza anthu kukagwira ntchito mdziko la Israel. Koma mneneri wa boma Moses Kunkuyu kangapo konse akhala akunena kuti boma singasinthe ndondomeko yolembera anthu kukagwira ntchito mdzikolo ponena kuti dongosolo limene lilipo pano ndi lokhalo lomwe limavomerezedwa ndi lamulo la mdziko la Israel. Mawanja ena okhala ku Dunduzo mu mzinda wa Mzuzu akuchita mbindikiro ku maofesi a unduna wa zamalo mderali. Iwo akuchita izi pofuna kukakamiza boma kuti liwapatse ndalama zachipukuta misozi kamba kachosapa malo omwe likufuna kumangapo malo ochita zamalonda. Samkalimira ali ndi nkhani yonse. Mawanjawa omwe akuphika ku maofesi komweko akuti achoka pokapokhapo boma liwayankhe zomwe akupempha. Wapampando wa anthuwa a Nguluwe akuti anthu kuderali akufuna kuti boma liyapatse ndalama kapena libweze chiganizo chake chowasamutsa kuderali. Tifuna yankho ati yankho lake la zinthu ziwiri ati pase ndalama apo iyayi atibwezere malo athu ndipo kupotibwezerapo anene alembe kalata asayinire akasayinira atenge chidindo chawo adinde basi kwa ife kwata ifeyo ngati sapangabe zimene zozo ifeyo tipajapo sitichoka nditu sitichoka hata pang'ono. Nguluwe akuti potengera kuna kuti tsopano mvula yayamba anthu afuna kudziwa ngati angayambe kuchita ulimi kumalowa kampo kuti ambiri amangokhala. Apolisi opitirira 15 tinaona atakhwimitsa chitetezo ku maofesiwa ndipo ena ananyamula utsokhetsa misonzi akuzungulira pamalowa. Akuluakulu ku unduna wa zamalo sadayankhulepo pa nkhaniyi. Dziko la Malawi pansi pa chitukuko cha SEZ lidayika ndondomeko yokweza madera ena m'mizinda kuti kuzikhala ntchito za malonda zakuya zopindulira dziko. Izi zikuchitika pansi pa unduna wa zamalonda ndipo zili mu project ya Malawi Investment and Trade Center. Ndalama za chiputamisozi zomwe anthu akuyenera kulandira ndi zopitirira 2 biliyoni kwacha. Boma lathesa mgwirizano wa ntchito ndi makampani 51 azomangamanga amene amagwira ntchitozi ku unduna wa zamaphunziro.
malinga ndi undunawu ene makampani onsewa ndi amalawi. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Poyankhula kwa atola nkhani lolemba mu mzinda wa Lilongwe, mlembi wamkulu wa zamaphunziro Amangani Katundu ati chiganizo chothetsa maubale amenewa boma lafikapo kamba kakuti unduna wa zamaphunziro unaona kuti ntchito zomangamanga ku undunawu sizikuyenda. Iwo ati kusayenda kwa ntchito zomangamanga zimakhudza kwambiri zotsatira zimene boma limafuna kupeza akamagwira ntchito yawo. Ifeyo ngati unduna wa zamaphunziro udindo wathu ndikuonetsetsa kuti masukulu amene akufunika amangidwe, kuonetsetsa kuti malabu kaya nyumba zogonamo atsikana komanso ana sukulu osiyanasiyana zikumangidwa mu nthawi yake. Chifukwa maprojekti amene watimakhala nawo ndi cholinga choti tionetsetse kuti tichepetse zovuta zimene zimakhalapo chifukwa cha kusowa kwa maklasi komanso nyumba zogona ophunzirira komanso maphunziro chifukwa cha maklasi amene akusowa kapena malaboratory amene akusowa kapena malibrary amene sitingathe kukayikamo mabuku chifukwa chokuti palibe. Poyankhulapo pa nkhaniyi, mkulu wa bungwe la CSEC a Benedicto Kondowe ati kuthetsa maubale okwana 51 amene magwira ntchito zawo zomangamanga kukutanthauza kuti mwina makampaniwo samatsatira zimene anagwirizana mu mgwirizano wawo. Makampani omangamangawa amagwira ntchito yawo kumanga mahostelo, malaboratory, makalasi ophunzirira, sukulu za primary mwa zina. Ndipo undunawu watulutsa kale zikalata zina zopempha anthu kuti alembere ngati akufuna kuchita nawo ntchito yomangamanga ku nthambi ya zamaphunziro. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Michael Usi ati msonkhano waukulu wa chipanichi umene ulikola mulungu lino ndi osavomerezeka. Pachifukwa ichi iwo ati sapikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri. Iwo anena izi kudzera mukalata imene alembera mlembi wamkulu wa chipanichi a Patricia Kaliati. Malinga ndi Usi pali malamulo angapo akulu a chipanichi amene aphwanyidwa, ndipo ati kukapikisana nawo kutanthauza kuvomereza zolakwika. The Gracious Mana walemba ripoti lomwe wawerenga Elvis Hoahoa. Iwo ati zomwe achita mamembala ena a chipanichi ndi zolakwika kamba kakuti ndi zosemphana ndi malamulo komanso kuti komiti yosankhetsa ndalama sinafunse maganizo a komiti yayikulu ya chipanichi. Ausi atinso komiti iyi inagwirizana za ndalama zimene anthu ofuna kupikisana nawo maudindo osiyanasiyana adzipereka ngakhale kuti ilibe mphamvu zochita izi. Iwo atudziranso chipanichi ati kamba kosankha anthu ena kukhala ma delegates mosemphana ndi malamulo a chipani cha UTM. Akatswiri a zaulimi atamani nkhondo mvula nda Leonard Chimwaza apempha boma kuti lipeze njira zachangu zomwe zingathandize kuonjezera zipangizo zaulimi zosika mtengo kuti vuto la njala lisapitilire. Awiriwa amathirirapo ndemanga pa nkhani yoti boma lapereka 52 billion kwacha yokha mwa ndalama zokwana 161 billion kwacha zomwe lidavomereza kuti zithandizire ndondomekoyi. Amvula aufotokoza kwa Daniel Zemba. Tukamba zokuti ndalama zilipo zochepa komanso fertilizer amene alipo ndi ochepa zimene zikutanthauza kuti anthu amene angathe kuphindula akhala ochepa. Tsopano kuti tifikirepo anthu ochuluka kutenga ndi mmene kuluka amene kukosa amene tingathe kutenga ndi mmene zinthu zili pakadali panopo. Choyamba chakuti boma mwina tipambe chiganizo cha msanga kutetsa kuti ndalama zimene ali amapereka kukagula fertilizer otsika mtengoyo zikhale zokwerapo sana ndi zimene zili pakadali panopo. Pati zikakhala zokwerapo ndiye kuti ndalama zambiri zithaupezeka njira imeneyo kuti mwina fertilizer athe kuita ochuluka komanso alimi ambiri athe kuphindula. Chachiwiri mwina boma litsitse nambala ya anthu amene kuti aphindule ndondomeko imeneyi. Kuti fesiga inaperekedwa kale koma ndi mmene zinthu zili pakadali panopo zikutanthauza kuti figa imeneyo singathe kwa zipangizo zochepa. Temwe apofunikaso kuitsitsanso nambala ija akuti anthu amene aphindulewo adziwike kuti angati amene mwina saphindule athe kuona kuti achita motani na apeze njira zina. Ndipo Leonard Chimwaza anagwirizana ndi Amvula pa nkhani polimbikitsa alimi kuti ayambiretu kusaka zipangizo za ulimi zosalira ndalama zambiri monga manyowa.
chofunikira nchona kuti pakhale machawi kuti amene ali ndi danga lopeza thandizo la ulimi kuchokera ku misika kwa dzikomo kapena no zipata zina za boma, ndalama zimenezi ziperekedwe msanga. Pano nthawi sili kumbali yathu. Ulosi wa dzanyengo ukusonyeza kuti kungoyambira sabata yachitatu kapena yachinayi ya Novemba madera ambiri muno Malawi akhala kulandira mvula yodzalira. Kodi zichitika motani kutakhala kuti no mvula yagwa maderamo koma no serereza sadampeze, mbewu sadazipeze. Zimenezi zimapangisa kuti no ulimi uyambe mosinthina ndipo zokolola zake sizikhalanso zabwino chifukwa chonena kuti no kudzala sikunadzalidwe mwa ndondomeko, serereza sanatilidwe mwa ndondomeko. Ndiye vuto limeneli lithandiziranso kwambiri kuti no chiyerekezo cha zokolola zimene tikanatha kupeza pa mathero pa chaka cha ulimi chino chitokhala chotsikirapo pokhala kuti no zipangizo za ulimi sizinapezeke. Mkulu wa National Planning Commission Thomas Munthali wasindika kufunika kwakuti dziko lino liyike ndalama zochuluka potukula achinyamata. Munthali ayankhula izi pa mkumano wa akuluakulu achinyamata omwe ukuchitikira mu mzinda wa Lilongwe. Munthali akufotokoza motere. Achinyamata awa tikufuna kuti akhale ndi tsogolo labwino, ndiye payenera kuti tione kuti kuli ndondomeko zimene zilipo zoti achinyamata awo angatengepo mbali ndi ziti. Ndi chifukwa chake lero kwapangidwa ma documents awiri, imene yoyamba ndi youth engagement strategy imene ikuonetsa kuti Malawi 23 achinyamata angatengepo mbali bwanji, komanso National Youth Council of Malawi apanganso strategic plan yawo kuti kuchokera pano pa 2024 mpaka 2030 tikamayang'ana zaka zimene tikulunjika zaka 10 za Malawi 23 zoyambirira kuti iwo angapangepo chani ndi achinyamata. Ndiye ngati pali wina aliyense amene akufuna kuthandizira ntchito za achinyamata ku Malawi apite ku National Youth Council of Malawi akaone ma documents amene wawo kuti ndi chani makamaka chimene achinyamata akufunisisa kuti tiwathandize. Nduna ya zamasewero ndi anyamata auchizi mkandawire wati boma layika chidwi chake pa ndondomeko zotukula achinyamata. Zofunika kwambiri kunena kuti achinyamata azitha kumakhala ndi mwayi otenga ngongole kunifi, chifukwa pakali panopa ndondomeko imene tili nayo ngati kuboma imene tikugwiritsa ntchito kuti achinyamata tiyapange empower, azitha kumalima, azitha kumapanga ma business osiyanasiyana, ndi pamene akutenga ngongole kunifi. Ndiye chimene tingalimbikise chonena kuti kunifiko ndalama zozikhaleko toyambirira, ndalama zozikakhalako tithe kufikira achinyamata ambiri kuti azitha kumatenga ngongole zosiyanasiyana kunifi. Kuli ngongole zokhuzana ndi ulimi, kuli ngongole za mabizinesi ena ndi ena kunifiko. Ndiye tilimbikisa kwambiri kunena kuti kunifiko ndalama zizipezeka. Tipitiriza kupasani nkhanizi tikatha kuonana izi. Zinthu sizili bwino pa chipatala chaching'ono cha Vumbwe mboma la Tcholo pamene nkhani za ukhondo zasokonekera. Izi ndi malinga ndi kuti chipatalachi chakhala miyezi oposa itatu chikuvutikira madzi omwe anadula kamba kulephera kulipira mabilu. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Chipatala chaching'ono cha Vumbwe chimene chili mboma la Tcholo chimathandiza anthu osachepera 700 pa siku. Ukafika pa chipatalachi pamalo amene amalandirira anthu odwala pali malemba amene akulimbikitsa anthu kuti azibwera pa chipatalapa, komanso kuti chipatalachi ndi chodzipereka kuthandiza anthu moyenerera komanso kulemekeza njira za ukhondo. Komano zimene zikuchitika pa chipatalachi ndi zosiyana ndi mawuwa popeza zambiri sizili bwino. Taganizani, chipatalachi chakhala oposa miyezi itatu opanda madzi a mipope malinga ndi kuti madziwa anadula kamba kulephera kulipira bilu. Mapeto ake anthu amakakamizika kukafuna madzi kuchokera pa mjigo umene uli mkatimu. Zimbuzi nazo pa chipatalachi zidazaza kalekale kotero kuti odwala amalephera kupitamo malinga ndi kuti zimanunkha kwambiri komanso zosakhala bwino. Koma mavutowa siwokhawa malinga ndi kuti amayi nawo amene ali kuchidikiriro akumananso ndi ziphinjo popeza kulibe malo oyenerera amene amayiwa angamagonepo, zimene zimawachititsa kuti azingogona pansi penipeni. Ngati izi nzosakwanira, malo amene amatentherapo zinthu zimene zatha ntchito mchipatalamu nawonso sakugwira ntchito malinga ndi kuti zambiri zidawonongeka, ndipo kumenenso amaotcherako zinthu zimene zachoka mchipatalamu, monga pamene amatenthera zinthu ngati michombo ya ana imene ayidula adabadwa kumene. Zosekera zake nazonso akuti zinabedwa mwakuti pamalowa pamakhala fungo lochuluka lina lochoka mchipatala
lina lochokera Mzimbuzi, lina lochokera ku Malowa. Wapampando wa komiti imene imayang'anira chipatalachi a Davis Sulani adati Malowa zinthu sizili bwino. Mavuto ali pa chipatala pano ndionera kuti 1 palibe matoileti, mabafa palibe, tilibe mochare, chipatalachi nchakutha, mvula ikabwera paliponse pamakhala madzi okhaokha. Komanso pambali pakuti matoileti tilibe, staff imene kukhala panonso malo amene akukhala kugwira ntchito mopanikizika kwambirimbiri, ifatu malowo soyenerera kuti munthu agwirepo ntchito momasuka. Ndipo dotolo wamkulu pa chipatalachi a Dennis Filipo anati zinthu pa chipatala sizili bwino kotero kuti nkofunikira kuti anthu agwirane manja powathandiza. Tinalibe matoileti, ningoti tilibe matoileti. Komanso mukaona placenta pit yathu kuja insenereta ndionongeka, placenta pit ilibe cover, komanso gate kumapita kuja inagwa. So zonsezi panopa ngeni kuti zikukonzedwa. So ifoti chipatala nalibe ukhondo ngati kuti tichite lani momasuka chipatala zimakhala zotivuta. Ndipo titafika pa chipatalachi tidapeza kuti pali ntchito imene ikugwirika, koma titafunsa akuti ndikamba kakuti mmodzi wa anthu akufuna kwabwino a West Akosamu akumanga zimbuzi zimene mwina ntchito yomangayi ikatha zithandiza kuti mavuto amene odwala amakumana nawo maka pa nkhani ya ukhondo achepe. Anthu pafupifupi 2000 omwe akhuzidwa ndi njala m'boma la Mangochi alandira thandizo lachimanga kuchokera kwa utumiki wa Salvation for All Ministries International. Polankhula pamene amapereka thandizoli, mkulu wa utumikiwu a Clifford Kawinga atachita izi pofuna kuthandiza anthu amene akusowa chakudya. Blessings Makwira anayankhula ndi Kawinga. Akudze moyo wawo wauzimu ilo abale mukuzindikira tikuza kwapatsa zinthu zambiri koma masiku awiri atatu zimatha pachifukwa ichi chimakhuza chokhazikika chimene chili chofunikira moyo wauzimu. So titamaliza kwapatsa Mulungu amene apereka chimwemwe ndi chiyembekezero, tinasungiranso chakudya. Mukuzindikira kuti m'malawi mwathu muno muboma likuyesetsa mbali yawo gawa zakudya madera ambiri, koma siutangafikire china chilichonse boma ndife anthu. So ntchito yathu ngati church amipingo azitsogoleri kukuza kulowererapo ndi kuchita zimenezi. Pachifukwa ichi tikugawa malamulo okudza kuthupi kuuzimu, komanso tikuwapatsa chakudya monga mavuto amene abwera ku Eastern Region. Ophunzira ena aku Kamuzu University of Health Sciences KUHES anayenda ulendo wa ndawala mu mzinda wa Blantyre pokonzekera mwambo okondwerera kuti asiriza sukulu omwe uchitika lachiwiri sabata ino. Ophunzira 102 ndomwe akumaliza maphunziro awo mapulogalamu osiyanasiyana ndipo anayenda kuchokera ku Chichiri Shopping Mall ndipo anakathera ku sukuluyi. Pamwambowu pakakhala mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera yemwe akukasankhidwa ngati chancellor wa sukuluyi. Poyankhula ulendowu John Puka omwe ndi mmodzi wa akuluakulu pa sukuluyi ati mwambowu ndiofunikira kwambiri kamba kakuti ndikoyamba kuti sukuluyi ichite izi chiyimire pa yokha kuchoka ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi. Paredi ya lero ndinofunikira kwambiri chifukwa tifuna kuti dziko lidziwe, anthu amene timakhala nawo Blantyre amene timapanga save adziwe, komanso even kwinako adziwe chifukwa amene akupanga graduate mawa, ana athu amene akupanga graduate mawa iwowa ndokonzeka kuwatsogolera kugwira ntchito zawo za umoyo ku Malawi kuno, dera la kwathu kuno ku Africa, komanso even dziko lonse lapansi. Ndiye monga mukudziwa zikatere ife timatsogoleredwa ndi His Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera ngati chancellor wathu, ndiye iwowa ndi amenenso atsogolere mwambo wathu wa mawa. Bungwe la Concerned Youth Organization lapempha Malawi kuti achitepo kanthu mwachangu pa nkhani ya kusintha kwa nyengo. Mkulu wa bungweli a Have Chimaliro anena izi pamene anachitisa msonkhano wozindikilisa anthu kundilande mboma la Blantyre. Thomas Kachere ali ndi zambiri mu ripoti ili. Achimaliro anakumbutsa anthu zakufunika kubyala mitengo ndi kuyisamalira ngati njira imodzi yobwezera chilengedwe. Iwo anati bungwe lawo likuphunzitsa anthu mmene angamapangire zinthu
kuchokera ku zinyalala. Tinaganiza zopanga mwambo umenewu kuno kundilande chifukwa ndi dera limodzi limene tikugwirako ntchito ndi project imene tikuyitcha ikulimbikitsa zachilengedwe komanso ndi information pakati pa achinyamata komanso kuwalimbikitsa kuti atengepo mbali. So msonkhano uno kapena mkumano uno unali wopereka mauthenga okhuza kusintha kwa nyengo pakati pa achinyamata, amayi ndi anthu amene ali ndi ulumali komanso ndi anthu onse amene akukhala muno mudera la ndilande kuti no athe kufikiridwa ndi mauthenga okhuza kusintha kwa nyengo, kuti no uthenga kwa kusintha kwa nyengo kwakhudza bwanji moyo mwawo komanso anthu angachite chani. So zina zimene timakambirana nawo ndi kuti no nkhani pa ntchito zimene tikuchita ndi kuwalimbikitsa kuti no athe kulimbikitsa kuzala mitengo, kuti no athe kuthandiza kupereka mpweya wabwino komanso ndi kuti no kodi kusintha kwa nyengo kwakhudza bwanji miyoyo yawo pa nkhani mwina ya zakudya, kwakhudza bwanji pa moyo wawo pa nkhani ya zaulimi, kwakhudza bwanji pa moyo wawo pa nkhani zokhuza umoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndiyeno timati anthu adziwe uthenga umenewu ndi kuti aliyense akadziwa titengepo mbali limodzi. Kusintha kwa nyengo kwakhala kukukhudza anthu pa dziko lapansi kuphatikiza dziko la Malawi. Mwambowu unachitika pamutu wokuti uthenga wa za nyengo kwa onse osasiya aliyense pambuyo. Nkhani zathu ndi zomwezi kumasanasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Michael Usi ati msonkhano waukulu wa chipanichi ndi osavomerezeka. Apolisi amanga izo sotu zinali nkhani za lero pa 11 Novemba 2024 zimene zikuchitika dziko lapansi komanso dziko lathu lino la Malawi.